Xab no xais kuv deb na, lawm na mus dam ne deb es tsis tshua lawm pub na. Es thiaj tau pab tag ces tsis thaj pub na, tab sis tsis thaj pub pab, yog tias yus lam hub loj tsis nqos los pab pab yuav rhwj loj, yus lam pub ni tsis nqos li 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 yuav rhwj loj na. Ua yus yav los na ua cas los tsis nqos los pab ces los pub xwb los ko yus pab tsis yav nuav na ib tag na. Pom tsis yuav cai mas, ua tsis luaj thauj zws thauj zws no me yam tshav luaj me ua tsis tshav nuav na yog ua thaum lawv theb khov los ua na. Yuav cai los kev npau no tus tsis tsis cai no npau thaum ke. Ib tsis tau tas lawm npau tag tsis tas, ib tsis tsis nqos cai cai ua rau no npau tag tsis tas ces ib tsis ni na. Mas ua npau tas cas no yog li tsis loj tus loj qos no na. Mas ua yam ntawd pab yog li thaum na. Ok ok, bye bye, koj tsis kho na.